Mayap a yabak pu kekayu ngan. King aldo iti pagmasusyan tayu ing kapiestan ning Santo Niño. Kambe na pu ding kekatamung pansariling kapagnasan kaniting misa, pakiabe tala pu ding makatuking intentions. Ing kapasalamatan da pu di Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hizon, Mayor Rodencio and Mrs. Daisy Gonzalez, Sally Francisco Seller and family, Dina David, Ladies of Charity, June and Loribel Mendoza and family, Federico and Carmelita Mandap, Albert and Catherine Soliman and family, Christopher Mandap, Lourdes Mendoza, Knights of the Blessed Sacrament, special intention, Carmelita Roque, Ning Torres, Gemma Lumba, Engineer Jesus Munsanan, Mayor Teddy Tumang, Ariel, Josefina, and Joshua Joriel Macabali, Federico Mandap, Emerito Barrera, Ditz and Ita David and family, Father Raymond Reyes, Father Fernando David, Father Rolando Lopez, Villamor and Rosalina Tolentino and family. Para king malalagwang kapaldanan da ri Carl Nathan Lagman, Felipe at Corazon Fajardo, Elmi Ronquillo, Mark D. Kleiner Bayani, Pat Ahos, Father Pablo Sahagun, Rosario D. Marucut, Celia Lagason, Ranilo Deirit, Charito Obsequio, Michael Alfaro, Monica De Leon, Novenario Ignacio, Virgil Sumawang, Eliza Rentulio, Mark Antonio, Espiridion Kayanan, Rosel Montemayor, Belia Trinidad, at Joy Manalo. Para king alang anggang kapaynawan ning kaladwa da ri Domingo Senior, Alfredo Senior, Domingo Junior, Lisel, Carmelo, Benigno, Josefina, Cherry Michelle, Lorna, Romulo, Francisca, Danilo, Simeon Senior, Renato, Jared Kian, Leonardo, Leticia, Nestor, Primitiva, Mario, Lorna, Estrelita, Giancarlo, Danilo, at ding maldang kaladwa king purgatorio. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Ing grasya na ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. Pagsayan taya pu ngening aldong iti ing kapiestan ning Santo Niño. Mestung yang masanting a paganaka king anak na kata ning Dios, mayaya-maya kekatamu ngan at kapilan man e tuknang ing kayang lugud, lingap at pakalulu busal tamu. Lumapit ta keya king mitmung kapakumbaban a pusu at aduan tamu ing kayang kapatawaran. Itamu ngan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, king pangapatawad ning kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Gloria in excelsis Deo. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, sasamba, pasalamatan, parangalan da ka, sasamba, pasalamatan, parangalan da ka. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Manalangin tamu. O Ibpa ming atsu banua, akilala mi ya sana ing kabubugtungan mung Anak bilang Dios, agyaman king kababan ning keyang pangatau. At asamban mi ya sana anting mayupaya ming Ginu, agyaman king kena ning keyang kayanakan. Atukyan mi ya sana kambe ring tapat a pusu, Saupan na kaming salubung king aligaga ning metung a Anak, at tanggapan mi sana ing kayablasan a mipangaku karing mapakumbaba. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Menakit lang sulung maragul ding taung linakad king dalumdum. Menuknangan la king karinan a madalumdum. Dapot ngeni ing sala saslag ya karela ngan. Maragul a tula ing binie mu karela, O Ginu. Meging maligaya ing bie ra king uli mu. Matula la king mayap a depat mu karela, antimo ing tula da ring tau neng titipunan da ing pupul da, o neng pirarakayan da ing pibandian a asamsam da. Uling ing paud king batal da keka yang leko, at pati na ing tambayuk karing karelang pago. Ika, O Ginu, ing sinambut king bansa a menalipusta at migsamantala karing kekang memalen. Simbut mu la, antimo ing pamanyambut mu karing sundalus ning Midian kanitang milabas a panaun. Ding botas da ring sasagupang kawal at ing unipormi rang mengasnang daya, ing api yang tumampus karela. Uling mibait ya ing anak para kekatamu, ing metung a anak a lalaki miyabie ya kekatamu, at ya ing maging pamuntuk tamu. Mayaus yang makapagmulalang talausuk, mayupayang Dios, alang anggang Ibpa, Prinsipi ning kapayapan. Ing makamal nang upaya manatiling daragul, king kayarian na manatili ing kapayapan. Manibala ya bilang kalili nang Aring David, at manalumpakan ing upaya na king mayap at matulid, manibat ngeni at angga na king kapilan pa man. Iti ngan daptan na ning Ginung mayupaya. Ing amanu ning Ginu. Karing sablang sikote ning yatu, ikit da ing magligtas nang upaya ning Dios. Karing sablang sikote ning yatu, ikit da ing magligtas nang upaya ning Dios. Karing sablang sikote ning yatu, ikit da ing magligtas nang upaya ning Dios. Karing sablang sikote ning yatu, ikit da ing magligtas nang upaya ning Dios. Karing sablang sikote ning yatu, ikit da ing magligtas nang upaya ning Dios. Dalitanan yeng bayung dalit ing Ginu, uli ning makapagmulala nang depatan. King sarili nang kayupayan at kabanalan, ing tagumpe keyang kimtan. Karing sablang sikote ning yatu, ikit da ing magligtas nang upaya ning Dios. Karing sablang sikote ning yatu, ikit da ing magligtas nang upaya ning Dios. mu ing keyang tagumpe, ing keyang pamagligtas karing bansa pepakilala nang tune. Ing pengaku na king balen ning Israel, e na kelingwan. Karela mitmu yang lugud ampon katapatan. Ing tagumpe ning Dios ikit da ring sablang tau ning yatu. Dalit ka king Ginu uling masaya ka, o meto yatu. Purian ye kambe ning dalit at kulisak ning tula. Midalit kayung kapurian king Ginu, manigtigan kayung lira, tiupan yu ring trumpeta at tambuli, at kulisak kayu mitmung tula king Ginu at Ari tamu. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Efeso. Pasalamat tamu king Dios at Ibpa na ning Ginu tamung Jesucristo. Uling pigkaluban na katang kanuanan a ibat king banua, pauli na ning kekatamung pangayagum kang Cristo. At uli niting pangayagum tamu kang Cristo, pinili na na katamu, bayu ya pa melalang ing metung ketawan, ban maging banal tamu, at alang kapintasan arapan na. Uli na ning lugud ning Dios, telaga na na ing maging anak na katamu king kapamilatan nang Jesucristo. Iti yang parasan at kaburian. Purian taya uli ning maragul nang ganaka kekatamu king kapamilatan ning keyang pakamalan a Anak. Uli na niti, manibat kanitang abalitan ku ing tungkul king kekayung pakapanaligan king Ginung Jesus, at ing kekayung lugud karing sablang banal, ala nang patugut ing kanakung pamipasalamat king Dios para kekayu. Iyayabe ra kayu king kanakung pamanalangin, at aduan ku king Dios ning Ginu tamung Jesucristo, ing marangal a Ibpa, king ipagkalub na sa kekayu ing Espiritung babie kabiasnan kekayu, at pakilala king Dios ban lubus yeng abalu. Ipanalangin ku king aslaganan na la sa ning Dios ning kekayung kaisipan, ban abalu yu ing kapanayan a kekayung keyaus. Nung nu anti karakal at degulan ing pengaku nang ibie karing banal. Ing amanu ning Ginu. At i Jesus sinulung ya king beluan at grasya at edad. Atiku keni ban tupad king kaburian ning Ibpa. Aleluya, aleluya. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Balang banua, pupunta la Jerusalem ding pengari nang Jesus ban tumagun king fiesta na ning Paskua. Inyang 12 banua, tua i Jesus, mekipamiesta la antimo ing sadya rang daraptan. Kaybat na ning fiesta, minuli la dapot pepailakwan ya Jerusalem ing anak a i Jesus. E ra pansinan iti ring pengari na. Inisip da kayabe ra ne king grupu da. Pepatingapu na lang maglakad inyang apansinan da king e re kayabe. Penintun de karing kakaluguran da ampong kamag-anak, dapot e re ikit. Inya migbalik la Jerusalem ban panintunan de. King katlung aldo, atagpuan de kilub ning templo, makalukluk yang kayabe da ring Judio a talaturu, makiramdam ya at mangutang karela. Mengapamulala la ring sablang mekaramdam kaya king kabiasnan na at pakibat. Mipamulala la ring pengari na inyang ikit de at ngarang ima na kaya, "Anak, bakit depatan mu kekami ini? I tatang mu ampon aku, migaganaka kami king pamanintun keka." Pekibat na karela, "Bakit penintun yu ku? E yu wari balu king kailangan kung atyu king bale na ning Ibpa ku?" Dapot e ra intindian ing buri nang sabian. Kayabe reng migbalik Nazareth i Jesus, meging mapamintu ya karela. Sinikap na ngan Maria iting bage king pusu na, at meragul ya i Jesus king masanting a pamikakatawan ampon king kabiasnan, at katanggap-tanggap ya king Dios at karing tau. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Masayang fiesta ning Santo Niño. Sasabian da, ing aldo iti, fiesta de reng anak. Palakpakan tala ring anak a mangalati. Bayu mayaring misa, pangadi tala at pabendisyon keng Apung Ginu. Pero buri keng idiretsu ining kebaluan a ini, e ya mu fiesta da ring anak, dagdagan taya, fiesta de ring anak ning Dios. Anya makakayabe tamu ngan, ne pu, aliwa mu ring mangalati, pati na ring mangaragul a anak ning Apung Ginu. Ing Santo Niño, pagpiestan taya kalupa ning king Nazareno. Deng aduang fiesta ning Apung Ginu, bukud pa karing solemnidad, a talagang pupuntalan da ring tau. Anya gaganakan taya ngening aduang iti king kayang pangayanak. E mu anak a malati, nune pangayanak ning Dios. Anak ne ning Dios, makisanmetung kekatamu. Misan ating pepa-bless kanakung imahen ning Santo Niño. Makasulud yang pulis. Kaybat makayatyat ya gamat. "Anong Santo Niño yan?" ngaku. "Santo Niño pong nagta-traffic," ngana. Kasi po, para mawala na yung traffic dito sa atin. Ipakaili ku. Kaybat anyang misan keng pisamban, ating magdala-dalang Santo Niño, kule yang berde. Green Santo Niño. "Nanung Santo Niño yan?" ngaku. "Lupa yang Santo Niñong mukhang pera. O't kulay yang berde," ngaku. "Hindi po," ngana. "Santo Niñong nagpapadaloy ng dolar," ngana. Nagpapadaloy ng pera. Miyaliwa lang uring Santo Niño ne po. Ning kaya makatula, makasaya, pero ating kabaldugan king balang metung kekatamu. Ing debosyon king Santo Niño makasikan king kasalpantayanan ampong king turismo, lalung-lalu na Cebu. Aru, tsulangan deng tau karin ngeni. Pero mimingat tamu, pota manatili yang kabud panlual. Itang ausan dang external, ngara, o kaya ritual, ritual ning kai, makalungkut. Ing adwa na kekatamu ning fiestang iti, nung makananu yang meragul ing Niño, makanyan tamu naman sang sumulung, dagul king kekatang kasalpantayanan, king kekatang kapanaligan king Dios. Amen? Nya balang banua, dapat mitatas ya uri ing kekang kasalpantayanan. Pabustan yung ing ebanghelyo ngeni, turu na katamu pasibayu, ne? Ing ebanghelyo ngening banua tungkul ya ketang anak a Jesus, likwan no ring kayang pengari, meko la at melili ya o melili la, e la mikit, atagpuan de king templo. Ding anak a mangalati, makanyan la, ne po? Agyang makayama la, ning kai, anu kasakit sesen? Ning kai, makasora la. Ikami, uling e kami kapamilya ampong anak, mas masakit ing kekayung papil, ikayung mika anak a mangalati. Magwala la, magkainge la. Napun pu, pauli kami ibat king Mongolia, obra king eskwela. At kasake mi pa king eroplano, e ne tinuk nang gagaga, ana pa mu kasikan. Ining kasiping ming anak, gugulabak yang alang patugut. Kasake pa mu. Anggana king kakuldas. E tutuk nang gagaga. Potang e gagaga, gugulisak yang alang patugut. Pero deng taung makasake, maygit lang 200, ala man mag-complain. Deng aliwa, kalyan de pa. Yaku mu ata ing makasimangut. Kasi ala ku pang tudtud, ngaku, yaku pipatudtud. Kasakit da ring, kasakit pala ing manyese karing anak. Nukarin ne reng pengari? Deng anak, ala lang pikabsian. Bisa lang bisa, manyad lang manyad. O nung ala ka, makananu? Deng anak, kakambal ding dusing, e la biasang mandilu, manimu. Ding pengari, ila ring pulis nang pulis, linis nang linis. Nya magtaka ku, makananu tayang tukyan ining sasabian ning Apung Ginu, utus, maging kawangis da ko ring anak a malati. Ngana. Nung ali, e ko milub karin king banua. Maging kawangis ding anak, nga. Maging kawangis ding anak a mangalati, e ya mayan gawan yan. Pero, nung pakatingiran mu detang sinabi kung alimbawa, e ya mu karing anak a malati. Pati tamung anak a mengaragul na. E ta naman aliwa karela. E da katamu naman alakwan ning kai. Gawa't gawa tamu. Pisasabian. Madalas pin, magwala tamu. At anak a ta kasakit pakisabian kabang tutua tamu. Madalas kawangis ning malating Ginu king ebanghelyu, mawawala tamu at malilibi king kekatang dalan. Madalas, agyang matua tana, o lalu na, potang tutua na ka, lalu kang alang pikabsian, bisa kang bisa, pane kang ating kailangan, e ka makukontentu. Malalam ing bulsa mu. Manakit na kang maragul, buri mu doble pa. E ka tutuknang manintunan. Potang tutua tamu, kakambal taya ing dusing, ing pamagkamali, ing kasalanan. Apansin tamu pu ita, kabang tutua tamu, bubulyan tala ring anak a magkamali, pero e ta naman tutuknang magkamali. Anya, makananu tang mirasiban wa king makanyan a kabilian? Simple mu, ing piesta ngeni sasabian na, makayama la ring anak. Makayama tamu king Apung Ginu. Itamung kayang anak, niño at niña. Miras tamu king banua, e uli ning sarili tang agyu. Nune, uli ning lugud ampong pakamal ning Dios karing anak na. O yan ing tula nining kekatang pamanyimbang ngeni. Uling anak na kata ngan, mayap ka o makasalanan, e pauli ning kekang gagawan o agyu ing manyampa keka king banua. King lugud at lingap ning Ibpa, karin tamu milalabas. Keti king yatu at karin king banua. Agyang magwala ka, agyang ala kang pikabsian, ala kang kakonte-kontentu bie, pane kang marusing, kaluguran na ka pa murin ning Apung Ginu. Uling ding pengari, e la mamalis, manaliwa, mamakulugud karing karelang anak. E la sasawa, kakaul karing karelang anak. A magwala, alang pikabsian, at pane marusing. Agyang magwala tamu, e ta makukontentu o mikakasala, kakaulan na ka ning Apung Ginu. Lilingapan na katamu at kapilan man e sumawa kekatamu. Panayan na itang sumulung ka at tumua king kayapan. E mainip, panayan na mibalik ka at mabiasa. Panayan na itang ganap a pamakitulad king kayang kabubugtungan a anak. Nya, itang kutang makananu tang miras banua, e uli ning kekang daraptan. Alang misampa banua kekatamu king kayang gawa, nune uli ning lunus at grasya ning Dios kekatamu ngan. Asahan ta ita, lunus at grasya ning Apung Ginu kekatamu ngan. Kasanting a balita ngeni. Sana pu, muli tamu naman kalupa ning Ibpa. Agyang ditak mu man, tang magi kang malunusan, magi kang mapanupaya. Alimbawa, ating mitauli, mekapagmisa, uling mipatudtud ya. Sana mapanupaya. Sana malunusan. Siguru, ala ya pang tudtud ya mung siguru, kinulang ya. Anya pin, e mekaratang mapagpasensya king balang metung, mapagpatawad. Makanyan ya ing Apung Ginu, e sasawang lumingap at munye pakamal kekatamu. Agyang pa ne tang magwala, alang pikabsian ampong magkamali. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Uling anak na kata ning Dios, tumula tamu kaniting aldo ning fiesta ning Santo Niño, papasyag na ing alang kondisyon a lugud na kekatamu. Lumapit ta kayang manalangin. Ginu, atyu kami karing gamat mu. Ulitan taya pu. Ginu, atyu kami karing gamat mu. Ginu, pagkaluban mu keng tetagan mibili karing kekeng sarili karing gamat mu, uling balu ming kaluguran mu kami. Inya ngaming manalangin. Ginu, atyu kami karing gamat mu. Ginu, ipagkalub mu kekami ing kasimplian magsaya karing anggang mayap a kalam a bububud mu kekami king bie, at king lugud a malyari ming tanggapan at ibie king metung at metung. Inya ngaming manalangin. Ginu, atyu kami karing gamat mu. Ginu, ipagkalub mu kekami ing kusang maging tapat at makatuliran king sarili at karing aliwang tau. Inya ngaming manalangin. Ginu, atyu kami karing gamat mu. Ginu, ibie mu kekami ring amanung makasikanlub, ba mi lang ayangat ding magalinlangan, ding milako na tiwala king sarili, ding ala nang pag-asa king paintungul. Inya ngaming manalangin. Ginu, atyu kami karing gamat mu. Ginu, pagkaluban mu keng masapsap a lugud karing anak, at king sablang malati at matbud, ban asopan mi lang dagul anting malaya at responsabling tau. Inya ngaming manalangin. Ginu, atyu kami karing gamat mu. Ginu, ipagkalub mu karing kekeng komunidad ing espiritu ning masayang pamananggap at kasuyuan, ban miyabe-yabe, atalakad mi ya ing metung a iglesia a nung nu ya mabie i Jesus. Inya ngaming manalangin. Ginu, atyu kami karing gamat mu. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Malugud ming Ibpa, pagkalam mu sana ding aduan mi keka. Saupan mu kami ban kilala at tanggap king balang metung anting kekang kaluguran a anak. Ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatang daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at mabilug nang Santa Iglesia. Dios a Ibpa mi, kambe ring masayang pusu at mabie kasalpantayanan, pagmasusyan mi la ngeni ring misteryu ning kayanakan na ning kekang Anak, meging metung ya kekami. King kapamilatan na niting sakripisyung daraun mi, aibie mi sana ing karampatan a pamanyamba at ganap a pamakikasundu keka. Iti aduan mi king uli nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Iyatas yu ding pusu yu. Pasalamat tamu king Ginu a Dios tamu. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. King aldo iti, kakatman mung tula ring pusu mi, ngening akikilala mi kang Kristo ing pangapasyag ning kekang lugud. Alang matang menakit king keyang ligaya bilang Dios mi, dapot ngeni mayayakit ya anting metung kekami. I Kristo ya ing Anak mu bayu pa ing sablang panaun, dapot ngeni mibait ya king panaun. Dintang ya ban iyangat ing sablang bage king keyang sarili, ban ibalik king pamisan metung ring kabilugan a lelangan, at tairan ing ketawan ibat king pangawale na king kekang kayarian. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel ning banua, daralit mi ing keka ligaya, ngaming makiabe pupuri at kakanta. Dios mayupaya.